My best friend dem, majority of them, dem dey jealous. Dem no happy at all say I dey marry at 57. E just be like say why I no leave the man for them, make them marry am. My name na Pastor Victoria Eloho Opiono. I remarried again after 15 years wey my husband died, and I be 57 years old. See, make I no lie to you. Oyibo man say I have been deprived of love. Love wey I suppose get from my small pikin, I no get am. The former marriage na 14 years and 5 months na I dey, my mama dem carry me give husband. Na true I dey tell you so, life story. So I no know anything about marriage before I even enter am. So that love wey I no get since time wey I dey small pikin, na im God don put for my hand now. Of a true, eh, 14 years na im I carry my late husband from one place to another. Staying 14 years wey I dey take dey waka all this waka before e die, and after that 14 years, I come still stay 15 years again. 15 years again na im I dey since all this while. Load wey two people go carry, na only me dey carry am since. E no dey easy o, I dey tell you truth. Praise the Lord for me now. I no remarry because of loneliness o. Me, I just see am say na the will of God and na God's divine arrangement for my life. You are going to kiss your wife. Listen now. I've not married before, but this is my first time of marriage like this. I dey happy so much say I dey marry at this time. I thank God. The thing wey I dey see for people own wey I go, really, is a big na experience I get today. And wetin I bin dey expect when I dey see for other people own, na I see for my own today. So me sef, I happy so much. Before I tell my children, e no really dey easy o. I bin dey think am say how I wan take table this matter give my children. But somehow, somehow, I summon courage. After I don pray, I say, "God, na you give me this, I no plan for am. I dey my own jeje o. Na you come show me am." So as I dey go to tell my children, "God, abeg, speak to my children before me sef I go reach there." And na so e take happen. So they later accept with me. I pronounce both of you husband and wife. When my mama call me say she wan marry, mama, it was funny, funny, no be lie. I first laugh, then we come reason the matter, we come see am say the woman needs companion, she needs to be happy. Money is not the happiness here. So I happy well well say my mama marry again, because the smile, the blush, the way wey she dey feel. Younger people wey wan marry, I just wan advise una say e get bad side, come get good side if person quick marry. If money dey, you quick marry, go enjoy am. If money no dey, the suffer dey too much. Like me, I chop concrete, chop sand, chop concrete join am. E no easy. But I just wan encourage you say, wait for the will of God.